El imparable Marc Márquez vuelve a llevarse la posición durante las clasificatorias del GP de motos de Qatar. La clasificación mundial de pilotos antes del Gran Premio de Qatar marca a Alex Márquez en primer lugar con 87 puntos, seguido de su hermano Marc Márquez en segundo lugar con 86 puntos, ambos corriendo para la escudería Ducati Gresini. Sin embargo, después de las clasificatorias, Marc Márquez marcaría otra pole position, dejando a su hermano en segundo lugar. Esta es la cuarta vez durante la temporada en la que Márquez se lleva esta posición y los fanáticos están enloquecidos. El Gran Premio de Qatar está aquí y este sábado 12 se correrá la carrera de sprint de 11 vueltas y el domingo 13 se correrá el warm-up de 11 vueltas y las carreras Moto 3 y Moto 2 de 16 y 18 vueltas respectivamente. ¿Crees que Márquez se llevará el premio de Qatar o la suerte le jugará mal otra vez y lo dejará caer? Síguenos en Grupo Mix para más noticias. Todo lo que quieres saber en un solo sitio.